Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru no FINANTIL limite simu estudante foun tanba estudante barak mak la pasa. Adjuntu Diretór Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru hato'o lia hirak-ne'e relasiona ho karta sirkulár Ministériu Edukasaun ba eskola sekundária sira atu limite simu estudante foun, no iha sirkulár ne'e mós sita kada aula ida akumula de'it estudante másimu 40 resin. Tuir Ezequiel, tinan ne'e Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru simu estudante foun 300 resin, tanba estudante sira husi 10º anu no 12º anu barak mak la pasa iha ezame. Ami iha ne'e loloos ne'e espasu barak, maibé eskola ida iha paralelu iha Fatumeta. Agora tinan ida-ne'e taka ona. Ne'ebé iha ne'ebá 10º anu pasa ba 11º anu, 11º anu pasa ba 12º anu, muda hotu mai sentru. Nune'e ba 10º anu foun ne'e, estudante foun ne'e, ami simu limita. Limita signifika turma mós budget lima de'it, CSH neen. Ne'e signifika ami-nia be labarik sira 10º anu la pasa ne'e, ne'e mós lubuk ida. Be ami simu de'it ida foun ne'e 395. Loloos ne'e 495. Maibé ami-nia ne'e kuaze be 100 kelas 10º anu ne'e mós la pasa. Ne'ebé sira direitu tenke be rejistu fali. Ida be rejistu mai tan ne'e, ida be la pasa sira-ne'e, ne'e mai rejistu. Maibé iha turma laran hakarak lakohi tenke 45. Kada turma ida. Kada turma ida ne'e 45. Ne'ebé iha koneksaun ho be ami-nia la pasa ne'e, iha posibilidade liu 45, 46, liu ida-ne'e la iha. To'o be 50 la iha. Mai tun mai 46. Mas tanba ami-nia la pasa mós balun hanesan fila ba foho, foin mak mai, ne'ebé ami labele dehan labele. Ami tenke atende sira. Aleinde ne'e, Adjuntu Diretór Eskola Sekundária Jerál FINANTIL hateten, tuir despaxu husi Ministériu nian, Eskola FINANTIL simu estudante foun 500, maibé tinan ne'e eskola ne'e simu de'it estudante foun 200 resin, tanba espasu no fasilidade la sufisiente. Tuir despaxu ne'ebé Ministériu fó mai, FINANTIL hakarak tenke simu 500, 500. Mas ami liga fali ba ami-nia fasilidade no sala, menus sala de aula, maka ida ne'ebé maka agora ami simu daudaun ne'e 300, 300 de'it, 300 de'it. Ne'e ami koloka ona, pasa ona ho ami-nia sala ne'ebé maka ami prepara. Termasuk sira ne'ebé maka agora be la pasa iha kelas 1, kontinua nafatin rejistu iha kelas 1 ne'e, sira-ne'e hamutuk maka agora 300 ne'e, sira-ne'e hamutuk maka 300 ne'e. Ne'ebé sira ne'ebé maka mai foun husi akaba husi be ensinu báziku mai ne'e, ne'e la to'o 300. Ne'ebé tama hamutuk ho sira ne'ebé maka agora foin daudaun la pasa iha be 10º anu ne'e maka hamutuk iha 300 ne'e totál estudante ba be 10º anu. Tinan ne'e Eskola Sekundária Jerál balu limite simu estudante foun, tanba iha tinan 2024, estudante sira ne'ebé la pasa iha ezame barak liu husi munisípiu Dili. Lamberto da Silva, GMN.